Nan dam ṭha maw? Kal ah lung a um ruangah, cule zunpawtnak lamzin ah ti lung a um ruangah hin a na tukmi hi a tuar dahmi hi nan um dah maw? Himi lung hi ziang ruangah si a cang ti ahcun tidai in mal tuk ruangah hin a si ih, tidai hi in mal tuk le zun hi a ti nawi ti, ti tikah khan caan a rei tikah khan lung ah khan a cang thei. A bikin hi thawsatnak ram ahcun thlen le a pawt ih, cule tidai le in mal tuk a si ahcun, zun ah khan ti, zun ih concentrate an ti, himi a khalnak kan ti pei cu khami kha a tamter tikah khan a rei ahcun, lung ah khan a cang thei. Curuangah tidai in hi a thupi tuk ruangah nikhat ah tidai hi, lang hnih tal hi cu nikhat sungah khi maw kan in thei le cun himi hi a ṭha bik. Cule a al duh tukmi, a al tam tukin eimi si le kha lung ah a cang thei ruangah, a al kha kan sawh deuh a ṭul. Cule a hrekkhat ei in ti, a hrekkhat ei in oxalate timi a tammi ei in hin nuhnuai tivek, cule nuts tivek maw, cule hivek pawl nih hin, lung a cangter thei, cule sa duh tukmi maw, cawsa tivek duh tukmi khi khami nitin sa lawnglawng tampi ei le tla kha lung ah khan a cangter thei. Curuangah kan taksa hrangah hin a ṭhami kan timi ti le rawl tla kha a tam tuk in kan ei, a luanfual tam tuk in kan ei a si ahcun himi tla kha a ṭha cuang lo. Kawl ṭong in ṭanse lun be an ti ti. Curuangah hin a tawkfang tein taksa hrang ih a ṭhami tla kha kan ei thiam ahcun himi hi a ṭha. Cule coffee tam tuk in tivek maw, cule kula tivek, cini rawimi tam tuk ei tivek tla kha lung ah a cang thei ruangah ei in tla kan ralring thei ahcun, a ṭha. Cule himi hi, kal sungah hin ti lung a um ih himi hi zunpawtnak lamzin timi hi cu kal ihsin a pawtnak zin tiang kha a si ih, himi kal ihsin zun a pawtnak zin ah duhduhnak ah lung kha a va um thei. Asinain, a hrampi cu himi kal timi zun tuahnak cauhkat ti himi ihsin hi a thok. Himi kal ah hin lung hi a um ahcun a hrekkhat lung cu a fate ih a cang lo, hiti tein a um men si le cun a na lo. A na lo si le cun kan kal sungah hin lung a um maw, um maw, um lo timi hmanh hi thei lo in hi kan um thei. Ziangtik caan ah si a na ti ahcun khami lung kha, zunpawtnak zin ti a tanglam ah khan a rak ṭum, a rak suk, a cang. Khami caan ah khan a na tuk ṭheu, a na tuk ṭheu ih ziangtin si a na ti le taizawn hrawng in kha ti rin lo le ruah lo pin kha vuk tin kha na tuk in kha a na, a na cih ṭheu. A na tuk tikah hin a hrekkhat maw mipa pawl rori hmanh hi an mitthli tlak ko in, aurak ko in hi an ṭap thei. Hi a na tuk ruangah khan ziangtin si an ti ti le cun nunau fa neih nat tluk in hi a na tin hmanh in hi ṭong in hi ti an ti. A na tuk ṭheu ih cule himi lung kha a tanglam ah a ṭum ih a cang ih, lamzin fatete in kha tin a feh tikah zun ah tla thi tla kha a um thei. A tanglam deuhte ah a va thleng a si le cu nunau thil ti, mipa thil kha vek tla kha a na cih ṭheu, a na tuk cih ṭheu. Cule a hrekkhat cu pum tanglam hrawng in kha rak na tikah khan pum na menmen lo le appendix nat si hmang ti vekin tla kha ruat sual thei a si. Curuangah sizung kan pan thei le cun a ṭha. Sizung kan pan le khal kha sizung a tum deuhmi le khi thilri a nei tam deuhmi sizung khi kan pan le cun a ṭha. Cule hi zunlam doctor kan pan thei le kan pan ding a si ih, sizung ah khan X-ray in lak thei ti, asinain X-ray in cu a zaten lung kha a lang thei lo mi tla kha a um. Khi kan ruh nih a phen caan ti vek ahcun lung kha a zaten lang thei lo mi tla a um ih, curuangah CT scan timi hi nih cun fiangten a lang ruangah CT scan ummi sizung kan pan thei ahcun a ṭha cuang. Himi lung hi a um tikah doctor nih hin ziangtin si ti, an tuah ti le cu lung kha a fate deuh a si ahcun amah ten pawt thei dingin kha nikhat ah tidai kha lang hnih ihsin lang thum lai nikhat sungah kha maw tampi an inter, cule an khirter, cule an tlanter, exercise an tuahter, tlanmi exercise an tuah an khir tikah tidai tampi in in lung kha hi amah tein in kha pawt sal thei. Lung a pawt zawn ciah hrawng khin a na ih nat sawk ti vek tla kha in a ngah. Lung kha a tum deuh a si ahcun amah ten pawt thei lomi kha cu laser in ti hitin a par lam ihsin kha hitin an rial. A par lam ihsin operation tuah ṭul lo, mehse tuah ṭul lo ruangah sizung it tla ṭul lo hitin set in a par lam ihsin kha tin an rial ih an rialmi lung kha fatete ah a cang ih khami kha zarh khat ihsin zarh hnih sungah khan tidai tampi in sak in kha a pawt sal thei. Cuvek a um. Cule a hrekkhat lung kha cu, khi a pungsan le ang kan ti ding, a lung hi a um dan khi ti, khavek kha a danglam deuh ih a tum deuh khavek si le cun operation tuah ṭulmi tla kha a um thei. Curuangah doctor nih an zoh ih a lung kha a tum maw, a fate maw, khuinah zawnte a si a um timi parah zoh in kha doctor nih kha hitin treatment kha ti, khi an pek ṭheu, an tuahsak ṭheu. Curuangah himi hi a cang ciami pawl, voikhat a nei zomi pawl hi cu tuhnu kum 5 ah maw, kum 7 8 ah maw, a cang sal thei ruangah khan tidai tampi in sak ringring a ṭul, ei in ralring a ṭul. Cule a nei hrih lomi pawl tla kha nei hnu ah sin cu a buaithlak tuk ruangah khan ralring tein kan rawl eimi kan ei thiam a ṭul. Cule tidai hi tampi kan in sak thei ringring ahcun a ṭha. Curuangah kan hnaṭuannak hmun ah maw, kan umnak, kan vaknak hmun ah hin khi dur tein kha maw, tumbler dur tein kha tidai kha kan keng thei ringring ih kan in sak thei ringring ahcun a ṭha tuk timi te kha ka rak sim duh. Cule pakhat te maw, hi cu, hitin pakhat te ka rak sim duhmi cu, hi caku thawn tuahmi tidai innak khi, caku thawn tuahmi khi, ṭakha tong khi, caku voikhat hmang ih hlon cihmi pawl khi, khami khi cu nitin hmang ahcun a ṭha lo. A ṭul tuk caan ah, kan nei lo caan ahcun ngah ko nain nitin kan hmang ding ahcun khimi khi cu tisa kan vun toih zongah khan midi hmuh thei lomi plastic tete kha a rak um ṭheu ih khami kha kan in ih nitin khatin kan in si le cun damnak hrangah kan taksa hrangah a ṭha lo timi te tla kha pakhat te kha kan lo rak sim ve duh. Tidai tampi in kan zuam cio pei uh. Lungawi.